Khowai Champahaor thana bai 21 meter hakchalo fake lombor bai khungsa poja twijak malkhung bisingni 130 kg sidino khobwi fake lombor plate mankha Champahaor thanani police. Koktwmao sawi mankha, srangsalni phungo Khowai bwkhaste police officer Prashant Kanti Mojumdarni thani kaisa kokduk sokpaikha. Champahaor 21 meter hakchalo khungsa siniya malkhung bathakjak hwnwi koktwma manma yagulo Khowai bwkhaste police officer Prashant Kanti Mojumdar, Champahaor thanani OC Sukromoni Debbarmano logio twiwi o malkhungo naisena chengsamani yagulo malkhung bisingo mankha 37 packet o 130 kg sidi kwran mankha police. Tei aboni logio malkhungo Assamni register khlaijak kaitham fake lombor plate mankha police. O patimungo khoroksa borokno phano romwi manyakho tabukbo. O patimungno naicherwi tongo police. O sidi kwran hatini dor lakh lakh rangni mari hwnwi sakha Khowai bwkhaste police officer Prashant Kanti Mojumdar. आज around 7:30 AM मुझे कॉल आया था, एक secret information मिला था कि एक अबैंडन्ड गाड़ी यहाँ पे छूटा हुआ है अराउंड चंपाहौर पीएस के नज़दीक। तो I along with OC PS went to the place, raided it and searched it. और एक mini truck, Tata mini truck, इसके अंदर, इस कैविटी के अंदर around 130 kgs of गांजा मिला। Added to it, we also found out two Assam registration number plates. So बहुत जल्द हम लोग इसके पीछे जो है वो निकाल लेंगे। The investigation is on progress और डिटेल्स में बाद में, after investigation, we'll let you know. Thank you.